Mata upo se furutasi. O le apo inga le atua ia iuta. Onolo lantou soli la na whengainga. O le awhionga na o mai ia Yeremia mai ia Yehova ua whapea mai. I nā whaalongolongo mai ia outou i upo le nei whengainga. Ma ia outou whai atua i tangato iuta. Ma e ono nofo Yerusalema. Ma ia e whai atu i ate i latou. O loo whapea na whetalai mai o Yehova le atuo Israelu. Ia malaia le tangata o le na te le whaalongo i upo le nei whengainga. Na ou polo ai antuai o outou tamai le aso. Na ou au mai ai i latou. Mai le nu o ai kupito. Mai le o ngā umu. E tunu ai ua mea, mo whape atu. I nā whaalongo mai ia i lo leo. Mai outou whaia ia mea. E tu sama mea uma ua ou polo ai atuai ia te outou. O na whaia i leo outou mo unu. E whaifo ia u mo outou watua. Ina ia ou whaatau nuina le tautonga. Na ou tautoa ai o outou tamā. E fōa i antu i ante i lantou le nu ua tawhe i le suasusu ma le meli. E peo na whai le aso nei. O na utali atua i lea, ua whape atu. Jehovai, i nā whai ia o lea. O na whetalai mai ai leo Jehova i ate au. I nā tala ia tuia nei upu umai a aio Iuta, maalo Yerusalema. Ia whape atu. Ia utou whaalongo i upo le nei whengainga, ma ia utou whaia. A wana o matua whai atu i o outou tamā. I le asona o waweina ai i lantou, mai le nu o ai kupito. Wo o lava i le aso nei. Wo o wala whai atu lava, wo whape atu. I nā whaalongo mai ia i lo leo. A ua lantou le whaalongo mai. Ua lewa i mai fo i o lantou talinga. A ua lantou ta itasi ma sa vali e tusa ma le finau vale o lantou loto leanga. O lea ua whao o ai i lunga i ante i lantou o upu uma o le nei whiangainga. Na opolo ai atu ai ia lantou whaia. A ua lantou le whaia lava. O na whetala i mai leo Jehova i ante au. Ua uiloa le fōu vale o tangato Iuta, ma e ono nofo Yerusalema. Ua lantou lili wantu i ami o le anga o lantou tamā na mua. O ena le mawhawhai o na whaalongo i au upu. O ua lantou muli atu i atua ese au auna i ate i latou. Ua solia le aingo Israelu ma le aingo Iuta la ufengainga na au o sia ma o lantou tamā. O le mea lea. O lo whapeo na whetalai mai ai o Jehova. Whaauta. O te whaao o le malaia i ante i latou. Latou te le mawhaia o na sawai. E ui lava ina latou alalanga mai i ante au. O te le whaalongo lava i ante i latou. O na oa i leo a aio Iuta mai o na nofo Yerusalema. Ma latou alalanga i atua na latou whaamu i ai mea manongi. Ai latou te le whaola lava i ante i latou i ona polo latou malaia. A wā Iutai. O le taua whai o ua ai. O le taua whai leo o watua. Ua utou whatu ina fo i whata whaitaulanga mo le mea maasi asi ai. O whata whaitaulanga lava e whaamu ai mea manongi a paala. E whaatatau i le taua whai o ala Yerusalema. O oe nā foi. A ue te whaatonga mai mo le nei nu. A ua foi e te whaia se auenga. Po o se whaatonga mo i lantou. A wau te le whaalongo i ante i lantou i ona pou. Lantou te wala au mai ai i ante au onolo lantou malaia. O a mea e whai e la upele i lo ufale. A o whaia ia mi o le anga e tele. Ua mawai fo i le tuwhaanga pa ia i ante oi. A e whai mea le anga. Ona e fia hai lea. Na whai ngoa o e Jehova. O le olive la ula e matango fie. E la le lei o na fua. O le taalili te le lava ua whaamu ina ai o na lau i le afi. Ua ngā wia o na la. A wau Jehova o au. O le na toto ina oi. Ua whetalai mai e ia le malaia o le a o i ante oi. O no le ami o le anga le a inga. O Israelu ma le a inga o Iuta. Na lantou whaia i ante i lantou lava e wha ono i ante au. Lo lantou whaamu mea manongi i a paala. Ua whaailoa mai e Jehova i ante au ina ia o wiloa.
Ona e whaalia mai eile ia te a ua lantou wa mionga. A oa, ua peo se tama i mamoe lanta ua taita ina ia fasia. Na ou le ilo fo i ua mafau e lantou ini tonga fiti e le anga iau. Ua whapea. Se i tātou wha umatia le la au mo na fua. Ma tātou wawai e se ina o ia ai le nu o tangata ola. Ina ia le toe mana tua lava lo na ingoa. A o oe, Yehova o au. O le wha masino a mi o tonu. O le tofo le manatu ma le loto. E iloe a u lau tau i masui a te ilantou. A wa ua u whaalia la ufi naunga i a te oe. O le mea lea. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova i tangata o anatota. O e sa ili fasioti i a te oe ua whapea. A wai te wawalo mai le suafo Yehova, ina ne i o ti oe i o mātou lima. O le mea leo lo whapeo na whetalai mai o Yehova o au. Whauta, o te tau i atu i ante i lantou. E o ti tau lele ai le pelu. E o ti foi o lantou wantali i mo lantou wafafine i le ongi. E le aini o lantou e totoe. A wau te whao o le malai e tangata o anatota. O le tausanga lava e tau iai i lantou.